lliw arno ti heno a cofio amdano ti a teulu hefyd. Mae llai o heno, dwi'n llawn iawn yn y bore yma, crew wedi dod o Oklahoma, maen nhw nawr wedi mynd i'r gorllewin, ond mi fydd nhw'n ôl nos fori, felly mae'n gyfle nos fori i gymdeithasu gyda nhw rhwng 6 a hanner i 7 yn neuadd yr eglwys sydd ar top y pentre yma, lle mae groesffordd, lle mae mural Gareth Bale, lle ffindwch hwnna neu chi ffindio'r yn neuadd. Felly mae hwnna'n nos fori, a mi bwyd yn cael ei ddarparu am ddim. Wedyn nos Fawrth, cwrgweddi fan hyn yn arfer am 7:45, a bydd Wyn wrth i nos Iau yn trafod ymynau a Zoom clybiau wedyn fel arfer a ddydd Gwener. Ac yn casglu ar gyfer banc bwyd heddi a Sul nesaf, felly os oes nwyddau gyda chi, dewch arwyddau i'r cefn wedi'r oedfa. Gyda Sul nesaf, wel, ysgol emyr nôl ar y Sul, ac yna bydd wythnos hanner tymor. Mae wythnos hwyl o goleuni, felly wythnos i fori. Ar y tîm Mawrth, mae diwrnod ola'r mis. Ac yna, mae bethau ymlaen gyda ni trwy'r wythnos yn hanner tymor. Os eisiau mwy o fanylion, os chi eisiau gwrthryddoli helpu, dewch i'r blaen wedyn i dorri eich enw. Os chi eisiau bod yn yr adeilad, bydd yr adeilad yr agor yn ystod yr wythnos. Os chi eisiau bod yma i grysawu, neu gwaith celf, neu hyrwyddo a rhoi pamffledi o gwmpas y pentre yr ardal gyfagos, yna dewch i roi eich enwau fan hyn. Felly, hwyl o goleuni wythnos ar ôl yr wythnos yma. Dwi'n credu mae dyna'r bethau pwysica. Nawn ni gyflwyno ar oedfa i'r arglwydd. Dwi'n dod o dyflaen fi nawr o ddiwyn tad ac yn dod gan blygu pen yn arwydd o'n gostyngeidrwydd ni wrth ddod o dyflaen ti, yn gwybod fod ti yn ddew sanctaidd a fod ti yn lan ac yn bir ac bod ni yn llawn beie. Ac eto, fel glywon ni fod yma, diolch bod yna. Ffordd i ni fod i dy bresenoldeb ti. Ac ni yn gwyddio nawr ar glwynydd, ni ganu e bod yma, nesau a fyw sydd dda i ni. Ac ni yn gwyddio beth bynnag arall sy'n digwydd. Bydde hynny'n digwydd yn yn profiad ni. Hyd yn oed hyn o nawr yn yr oriau nesaf yma, byddwn ni eisiau, hyd yn oed ar ôl gadael fan hyn, byddwn ni eisiau bod yn dy bresenoldeb ti. Beth bynnag sy'n pwyso ar y meddyliau ni, a beth bynnag gynlluniau gyda ni ar gyfer yr wythnos, sy'n ni'n gwyddio nawr am dy help ti, i ni roi'r cyfan a'i llwchor, a canolbwyntio'n llwyr arno ti, a canolbwyntio wrth ni ddarllen da i ti, ac ni'n gwyddio ar croeso i deired ti yn ein colonau ni. Ni'n fyw nôl ar un thema eto heno, gwyddio bydde wir yn helpu ni, hyn i ni'n glywed, bydd yn helpu ni i nesau eto ti. Ac ni'n gwyddio bydd enw Iesu Grist yn cael i ddyrchafu a'i ganmol fan hyn ac mewn llefydd eraill hefyd. Meddwl am emyr wedi bod heddi a gan glwysi yn y gorllewin a trwy Gymru o arglwydd. Ni yn gwyddio bod ti yn trigarhau ac bydde ti yn hanol tywyllwch yn dangos dy oleuni ti ac bydde mwy a mwy o bobl yn cael eu pwyntio at Iesu Grist ac yn dod ato fi fel gwaredwr, fel arglwydd ar ei fywydau. Amen. Diolch Dewi. Diolch eto am y croeso. Mae'n hyfryd cael bod gyda chi. Ond yn fwy na pa mor hyfryd yw i fod gyda chi a cael cymdeithas gyda'n gilydd, ni yn gwyddio hema byddwn ni wir yn profi cymdeithas y Duw gyda ni. Ni'n sôn bore yma bod ni moyn nesu at y Duw yma. Wel, gwyddiwch gyda fi yn ystod oed, byddwn ni wir yn ymwybodol fod Duw gyda ni. Byddwn ni'n gadael yma yn gwybod fod y Duw mawr yma wedi ymwneud â ni fel ei bobl e. Ni'n mynd i ganu am yn rhif 28 i ddechrau. Pa le, pa fodd dechreuaf, foliannu'r Iesu mawr. Ol reinio'i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydy'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur
yw ei ddawn. Newn ni godi gan i rhif 28. Mae'r darlleniad heno yma'n dod o lythyr cyntaf Samuel a y bennod gyntaf. Felly, esboniad falle rai o ddim yna y bore yma. Bore yma edrychwn ni ar Hebreaid 4, a'r ffaith bod ni'n cael ein annog i nesau at orsedd gras. Nath i edrych ar beth oedd e, bod ni'n gwyddio, bod ni'n siarad gyda'r Duw yma, bod y croeso'n i ddod ato fe, a bod ni ddim yn dod at Dduw sydd yn methu ateb, ond bod ni'n dod at orsedd gras, sydd wrth ei fodd yn ateb ein gwyddiau ni. A'r bwyad hen yma felly wedyn yw edrych ar narratif, edrych ar hanes o rywun yn dod at orsedd gras. Ac felly, llyfr cyntaf Samuel, a'r bennod gyntaf. Roedd gŵr o Ramathaim yn uchelder Effraim, un o linach Sif, ar enw Elcana, fab Jeroham, fab Elihu, fab Tochu, fab Sif, Effratead. Roedd ganddo ddwy wraig, a henwain Hanna a Phenaina. Roedd plant gan Phenaina, ond nid gan Hanna. Bob blwyddyn, byddai'r gŵr hwn yn mynd i fyny o'i dref i addoli ac offrymu aberth i arglwydd y lluoedd yn Seilo, lle roedd dau fab Eli, Hofni a Phinnes, yn offeiriad i'r arglwydd. Bob tro yr oedd Elcana'n offrymu, byddai'n rhannu darnau o'r offrwm i'w wraig, Phenaina, ac i bob un o'i bechgyn a'i merched. Ond un darn a rhoddai i Hanna, mai hi ag arau, am bod yr arglwydd wedi atal iddi gael plant. Byddai ei chyd wraig yn ei phoenydion arw i'w chythryddo am fod yr arglwydd wedi atal iddi cael plant.
Dyma ddigwyddau bob blwyddyn pan a i fyny i dir arglwydd. Byddai'n ei ffynydio, hethau'n wylio a gwrthod bwyta. Bod ei gŵr Elcana yn dweud wrthi, Hana, pam rwy ti'n wylio a gwrthod bwyta? Pam rwy ti'n torri dy galon? Ond oedd fi'n well i ti na 10 o feibion? Ar ôl iddynt fwyta a gyfed yn seilo, cododd Hana. Ac roedd yr offeiriad Eli yn eistedd ar gader wrth ddrws teml yr arglwydd. Roedd hi'n gythryblus ei hysbryd, a gweddiodd ar yr arglwydd ac wylo'n hydl. Tyngodd a ddined a dweud, o arglwydd y lluoedd, os cymeri sylw o gystydd dy law forwyn, a pheidio a'i hanwybyddu, ond cofio amdanaf a rhoi'n iepil, yna rhodda fef i'r arglwydd am ei oes, ac nid eilltir ei ben byth. Tra oedd hi'n parhau wyddio ger bron yr arglwydd, roedd Eli'n dal sylw ar ei genau. Gan mai siarad rhyngddi a hi ei hun yr oedd, Hana, dim ond ei gwefusau oedd yn symud, ac nid oedd ei llais i'w glywed. Tybiodd Eli ei bod yn feddw, a dwedodd wrthi, am ba hyd y byddi'n feddw, ymysgwyd o thwyn. Atebodd Hana, nag esr, graig helbulus o'i fi. Nid oedd wedi yfed gwyn na diod gadam. Arllwys fy nghalon ger bron yr arglwydd yr oeddwn. Paid am hystyried yn ddynes ofer, oherwydd o ganol fy nghwyn am cystydd roeddwn yn siarad gynnau. Atabodd Eli, dos mewn heddwch, a rhodded Duw Israel i ti yr hyn a geisiaist ganddo. Dwedodd hithe, bydded i mi gael ffafr yn dolwg, yn aeth i ffwrdd a bwyta, ac nid oedd mwyach yn drist. Bore tranoeth wedi iddynt godi ac addoli'r arglwydd eithant yn ôl adref i Rama. Cafodd Elcana gyfathrach ei wraig Hana a chofiodd yr arglwydd hi. Bechiogodd Hana ac ymhen amser gen i mab a'i alw'n Samuel, oherwydd gan yr arglwydd y gyfynais amdano. Aeth y gŵr Elcana a'i holl deulu i offrymu ei aberth blynyddol i'r arglwydd ac i dalu a ddined. Nid aeth Hana, ond dwedodd wrth ei gŵr, cyn gyntad ag y bydd y bachgen wedi ei ddiddyfnu, a fa gef i ymddangos ger bron yr arglwydd, a chall aros yno am byth. Doedd ei gŵr Elcana wrthi, gwna'r hyn sydd ore yn dolwg. Aros nes y byddi wedi ei ddiddyfnu, ond byddi i'r arglwydd gyflawni da ddewyd. Felly arhosodd y wraig gartref a mag ei phlentyn nes ei ddiddyfnu. Wedi iddi ei ddiddyfnu, aeth y gef i fyny gyda hi a chymryd teirblwydd ac effa o flawd a chostrel o wyn. Daeth y gef yn fachgen ifanc i dir arglwydd yn seilo. Wedi iddynt ladd yr ich, deithant ar llanc at Eli. A dwedodd hi, henffych well, syr, mae fi yw'r wraig oedd yn sefyll yma yn dymil yn gweddio ar yr arglwydd. Am y bachgen hwn, yr oeddwn yn gweddio. A rhoddodd yr arglwydd i mi'r hyn a fwynais ganddo. Roedd yna yn ei fenthyg i'r arglwydd am ei oes. Un wedi ei fenthyg i'r arglwydd yw. Ymgrymasant yna o flaen yr arglwydd. Dyna air ein diw ni. Nawn ni ganu ein ail emyn sydd o Grymal 2. Rhif 9, distewch camau presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw, di bechod yw e fe. Lle saif, mae'n sanctaidd le. Distewch camau presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Nawn ni godi ganu yr ail emyn. Distewch cant mai presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwm barchedig fraw. Di bechod yw e fe,
le. Distewch gans mae presenoldeb Christ y sanctaidd un gerllaw. Distewch gans gogoniant Christ ei hun o'n cylch lewyrch am gri. Felisga sanctau dam aureus blander fri. Brawachus yw ein erth, breswylydd mawr y berth. Distewch gans gogoniant Christ ei hun o'n cylch lewyrch am gri. Distewch gans mae'n erthyr ar wylio yn symud ym ein plith. Dawyn iachau yn awr, gweinyddau ras fel gwyth. Eglyw ein hegwan lyf, drwy ffydd erbyniwch ef. Distewch gans mae'n ongl ar wyddiwr yn symud ym ein plith. Gwnewch i ni wyddio gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, ni yn diolch i ti am y fraint o allu troi at y ti eto mewn gweddi. Diolch i ti dy fod ti'n dduw sydd yn gwrando ac yn gwrando go iawn. Ddim jyst gyda hanner clust fel petai, ond dy fod ti'n llwyr yn gwrando ar pob un gweddi sydd gyda ni ar dy gyfer di. O Dduw, ni diolch i ti am y fraint o gallu cyfarfod eto. Bod ni'n gallu dod fel grŵp o dy bobl di i dyfoli di, i darllen o dair di. Gallu clywed y gair yn cael ei esbonio, o Dduw, helpa ni ddim cymryd y fraint yma'n ganiataol, ond i sylweddoli ein bod ni'n freintiedig tu hwnt. O Dduw, ni yn gwyddio am ei brodyr a chwiorydd ni sydd yn methu cwrdd heddi, achos eu sefyllfaoedd personol nhw. O Dduw, ni yn gwyddio bydd y ti yn wir yn rhoi cymorth i'r Cristnogion hynny. Gwyddio am rai sy'n mewn gwledydd lle maen nhw'n cael ei arlyd. Lle falle bod rhaid i cael ei roi yn carchar heddi yn denw di, o Dduw. Bydd yn gymorth i nhw, bydd yn gysur i nhw yn eu sefyllfaoedd nhw. O Dduw, ni yn gwyddio am ardaloedd o'r byd ar foment sydd yn mynd trwy y cyfnodau anodd tu hwnt. O Dduw, ni gwyddio am Israel, Gaza'r sefyllfa yna, o Dduw ni'n ddim yn hollol siŵr beth i wyddio, ond o Dduw, ni yn gwyddio am heddwch. A bydd y ti yn dwy'n heddwch ar y rhan yna'r byd, bydd yna nerth gan bobl i faddau ac i symud mlaen, ac o Dduw ni'n gwyddio ymysg y tristwch, ymysg y rhyfela, rhywsut bydd enw di yn cael ei wneud yn fawr. A bydd yna fwy o bobl o ba bynnag ffydd yn dod i'th adnabod di yn y sefyllfa hynny. O Dduw ni dal yn gwyddio am Ukraine yr un peth, o Dduw tyrd a heddwch i'r man hynny, ac o Dduw ni gwyddio ar draws y byd lle mae yna bobl yn dioddef oherwydd ryfeloedd, o Dduw. Ymyran y sefyllfaoedd hynny. Bydd gyda dy bobl di'n enwedig yn y sefyllfaoedd hynny. O Dduw ni gwyddio am ein gwlad ni, o Dduw ni'n diolch i ti amdano fe, ac o Dduw ni yn gwyddio bydd y ti yn bendithio ni fel gwlad. O Dduw ni'n ymwybodol bod ni'n gwynebu tasg anodd o trio cyrraedd y pobl yma yng Nghymru y dyddiau yma. Wrth edrych arno fe'n fydol o Dduw, mae'n dasg amhosib mewn llawer o ffyrdd. Ond o Dduw ni diolch i ti bod ni ddim yn neud trwy nerth ein hunan, ond ein bod ni'n neud trwy dy nerth ti. Ac felly o Dduw mae pethau anhygoel yn gallu digwydd. Ac felly o Dduw ni'n gwyddio bydd y ti yn tystyrio ato ni fel gwlad. Y bydd yna nifer eto yn dod i gredu yno ti yn ein gwlad ni. O Dduw ni'n gwyddio bydd hynny'n digwydd yn yr eglwys hon, ond o Dduw fel oedd Dewi'n gwyddio. Ar draws yr eglwysi lle mae dy air di'n cael ei gyhoeddi. O Dduw, llwydda dy waith.
fel y bydd denw di'n cael y clod a'r mawl i gyd. Oedden ni'n gwyddio am Emyr, ni'n gwyddio bod ti yn bendithio fe yn Llanelli heddi, ac oedden ni'n gwyddio bod ti yn bendithio ei wynedogaeth wrth iddo fe bregethu sil ro sil yn y pwlpit hon, oedden ni'n gwyddio bydd na wir yn einiad ar y pregethu. A bydde fe yn bersonol yn mwynhau bod yn dair di. Wrth iddo fe baratoi, bydde fe'n ymwybodol fod air di yn fylysach na mel. A bydde wrth ei fodd yn treulio amser gyda ti, yn dy bresenoldeb di, ac oedden ni'n gwyddio bydd hynny'n dangos yn ei bregethu fe. Ac oedden ni'n gwyddio am reglwys hon, bydde ti'n arwain yr eglwys i'r dyfodol, o ran adeilad, o ran gwahanol bethau sy'n eisiau ei wneud, o ddewn ni'n gwyddio ym mhob penderfyniad maen nhw'n wneud, a bydden nhw'n llwyr ymwybodol, dod ti yn ei arwain nhw yn hynny o beth. O ddewn ta ni'n gwyddio eto am eglwysi ar draws Caerdydd sy'n trio wneud yr un peth, o ddewn ni'n gwyddio, wel ni'n gwybod pryd ma diwygiad yn digwydd, o ddew bod yn anaml iawn yn digwydd mewn un eglwys, yn digwydd mewn ardal, ac felly o ddew yn yr eglwys hon ac yn yr eglwys ar draws y ddinas yma, o ddew llwydda dy waith di ni'n gwyddio. Ni'n gwyddio hen o Marth i ni, edrych ar y hanes yma, ni'n gwyddio bydd y ti yn ein bendithio ni, a byddwn ni'n ymwybodol o'r deiawd yna, o dyn a Dyw yn siarad. A byddwn ni ddim yn clywed fy ngeiriau i, ond o ddew byddwn ni'n dyglywed di yn siarad gyda ni fel cynulleidfa heno. Ni'n gwyddio am rai sy'n methu bod yma achos salwch neu blinder neu sylfaeth gwahanol, o ddew. Ni'n gwyddio byddwn nhw'n ymwybodol o dy bresenoldeb di gyda nhw hen yma. Ni'n gwyddio am unrhyw bethau sy'n mynd mlaen o fewn y gynulleidfa, falle sy'n rhy sensitif i'w rannu, falle pobl yn mynd trwy pethau sy'n anodd tu hwnt ar y foment, o ddew cysura. Fel ni'n sôn bore yma, ddew ni'n gwyddio hyd yn oed yn y profiadau anodd yma, byddwn ni'n yn troi at y ti. A byddwn ni moyn nesau at orsedd gras, at o ti sydd yn medru ateb pob gweddi. O ddew, bu gyda ni nawr ni'n gwyddio yn enw Iesu Grist. Amen. Yr emyn nesaf o Grymal 2. Fe roedd eist heibio orsedd nef, rhif 180. Fe roedd eist heibio orsedd nef i gerdded llwybr tua'r bedd. Dioddef trais y rhai a greaist ac a geraist. Dygais faich fe ogrwydd i, marw ar groes, ond codais ti. Nawr tenasu roet o'r nef yn ddarchafedyn. Yn ei godi gan i rhif 160 yn Grymal 2. Heibio'r sefnydd i gerdded llwybr tua'r bedd, dioddef trais y ddau a greaist ac a geraist. Dygais faich fe o grwyddi, marw ar groes o'n codais ti, nawr tenasu rwyt o'r nef yn ddyrchafedd. Galluog a fydd ffoli dyn, prynais fi a thwaed ar galfari. Cyffes a fach araf, dyn dragwyddol. Ti'r unig un sy'n gwneud mawr, yn yr gyfag ar y llaw. Gwneud gan o'r cymwyd, Wel, os newch chi agor eich Beiblau i'r darn a ddarllenwyd. So, llyfr cyntaf Samuel a'r benod gyntaf. Mae'n hanes hyfryd, mae'n gwyn. Hanes llawn drama, hanes sy'n dal chi o'r dechrau. A beth sydd gyda ni yn llyfr cyntaf Samuel yw ni dechrau cyfnod newydd yn hanes yr Iddewon.
Hynny yw, yn y llyfr yma, ni'n dechrau clywed am Dafydd, ni'n dechrau clywed am frenin newydd sydd yn dod, ac wrth gwrs o linach Dafydd wedyn, ni'n clywed am Christ, ac wrth gwrs gyda Christ mae hanes fawr yr Efengil yn dod i'r ran. Felly, cyn dechrau ar y hanes fawr yma, ni'n cael y hanes digon syml, digon bach yma ar ddechrau'r llyfr. Hanes am fam yn gweddio. Rhywbeth ni'n gweld yn eitha aml yn y Beibl. Trobwynt yn y Beibl, pryd mae rhywbeth o fam yn gweddio ar Dduw, yn nesu ato fe, yn dod at orsedd gras fel ni'n sôn am bore yma. Yn syml iawn, ni'n mynd edrych ar sefyllfa Hana, ni'n mynd edrych ar ymateb Hana, a wedyn ni'n mynd gweld be ni'n gallu dysgu pa wersi sydd yna o weddi Hana wedyn. Felly, sefyllfa Hana, ymateb Hana, a'r gwersi o weddi Hana. Felly, ei sefyllfa hi. Roedd Hana drian mewn sefyllfa anodd. Oedd cwbl o bethau oedd yn gwneud bywyd Hana yn anodd. Y peth cyntaf oedd bod hi mewn priodas lle oedd yna mwy na 2 ohonyn nhw. Nawr, mae pobl yn hoffi dweud weithiau, yn yr Hen Testament, o'ch chi'n cael priodi, faint o bobl o'ch chi'n moyn, o dim ots gyda Duw yn yr Hen Testament. Ond fi'n credu, os ni'n edrych ar pob hanes yn yr Hen Testament, sy'n sôn am pryd mae yna fwy na 2 berson wedi priodi, mae bob tro yn disaster. Bob tro, mae pawb yn anhapus, mae yna densiynau diri, ac felly fi'n credu bod ni'n gwneud cam gyda naratif y Beibl, os ydyn ni'n trio cyfiawnhau y ffaith bod priodas gyda mwy na 2 o bobl yn iawn. Chi'n meddwl am Jacob gyda Lea a Rachel, wrth yna ddim gweithio, Abraham gyda Sarah a Hagar, ddim yn gweithio, a wedyn fan hyn nawr, gyda Hana, Pnaina, Elcana, dwi ddim yn gweithio. Mae yna densiynau. Mae'n achosi tristwch i nifer o fewn y briodas. Felly mae Hana yn drist am hynny. Am ffordd mae Pnaina yn ei thrin hi o fewn y briodas yn ofnadwy. Ond mae hefyd yn drist, a falle'r prif reswm mae'n drist yw bod dim plentyn gyda hi. Oedd hi wir moyn cael plentyn. Am resymau personol, o ran bod hi moyn llywanydd o fagu plentyn ag yn y blaen. Ond hefyd falle o ran ei dyfodol hi. Os bydd Elcana yn marw, a bod dim plentyn gyda hi, bydd hi wedyn yn ddibynnol ar meibion Pnaina i'w darparu ar ei chyfer hi. A ni'n gwybod fel mae Pnaina'n trin Hana, felly mi'n siŵr bydd hi wedi meddwl, wel, fi mewn sefyllfa eitha bregus fan hyn. Ond hefyd, problem fawr oedd gyda Hana yn y ffaith bod dim gyda hi plentyn, oedd bod hi ddim yn byw lan i'r delfryd diwylliannol oedd ohoni. Sef bod menyw, neu bod gwerth menyw, i'w gael yn cael plant. Nawr pam ta hwnna oedd y delfryd? Wel, yn y dyddiau hynny, y mwy o blant oedd gyda chi, mwy o weithwyr oedd gyda chi ar gyfer y teulu, mwy o arian oedd gyda chi, well off oeddech chi o teulu, oedd gyda chi pobl i ofalu amdano chi pryd o'ch chi'n mynd yn hun. A hyn oedd yn ehangach na hynny, yn y dyddi hynny, pryd oedd lot o ryfela, pryd oedd gwledydd yn cymryd dros gwledydd arall. Y ffaith bod chi'n cael plant, yn enwedig bechgyn, oedd yn meddwl bod chi'n cynyddu y deyrnas. Bod gyda ni milwyr ar gael ar gyfer y genedl. Nawr, dydd hynna ddim gyda plant. Ac felly yng ngolwg y gymdeithas, roedd hi'n ddiwerth. Oedd hi ddim yn cyfrannu dim byd i'r gymdeithas. Oedd hi ddim yn byw lan i beth oedd y delfryd diwylliannol yn dweud iddi hi oedd ei gwerthu. Ac felly, mi roedd hi yn drist. A mae'n sefyllfa anodd tu hwnt. Ond gai awgrymu bod ni dyddi yma, os pwy ydych chi, bachgen neu merch, gyda sefyllfaoedd tebyg. Mae yna wesgedd enfawr ar ni, gyda cymdeithas sy'n amgylch ni, i fod yn rhywbeth neu rhywun penodol. Fel ys i, dim yr un gwasgedd o falle gyda Hana, ond mae'r cymdeithas yn disgwyl ni fod
yn rhywbeth neu rhywun sy'n siapo mewn i'r cymdeithas ni. Mae pobl yn dweud bod cymdeithas ni heddi yn gymdeithas unigolyddol. A mewn rai ffyrdd mae fe. Hynny mae hawl gyda chi bod yn pwy chi moyn, ond eto mae'r gymdeithas, falle mwy nag erioed, yn trio dweithio ni be sy'n rhoi gwerth i chi. Be sy'n neud chi'n rhywun sydd yn rhywun yn y gymdeithas. Falle bod pobl yn eich bywyd chi sydd fel penaina yn eich hwyl amdano chi'n amryw o bethau. Falle bod nhw'n dweud pethau fel, chi wir yn hapus gyda'r eich delwedd chi, gyda'r corff chi. Ti ddim cweith yn ffit mewn i'r gymdeithas, neu beth be ni'n meddwl yw corff da. Efo dyna'r dillad, ti'n rili moyn gwisgo, ti ddim yn mynd i gwario fwy o arian ar dy dillad i? O chi'n hapus yn y tŷ yna? Dim ond 2 stafell wely. Okay. Os ti'n hapus gyda, ffain, ond okay. Falle yn yr ysgol, chi'n dod o dan loads o wasgedd gwahanol i fod yn rhywbeth neu yn rhywun penodol. Mae yna wasgedd di-ri yn dod arno ni, disgwyliadau. A fi'n siŵr bod ni yn ymwybodol iawn o hynny mewn amryw o ffyrdd. A fel ni'n dweud, fi'n credu falle i chi blant sydd yn yr ysgol uwchradd, chi falle gyda hwn yn wath na fi, na y pobl hyn arall. Chi'n cael cymaint o wasgedd o gwahanol ffyrdd yn dweud, dyma yw eich gwerth chi, dyma eich gwerth chi, dyma eich gwerth chi. Mae gwasgedd arnoch chi o bob cyfeiriad. A dyma yw'r sefyllfa Hannah. Mae hi o dan wasgedd, dwi ddim yn byw lan i beth mae'r cymdeithas yn dweud sydd yn bwysig. Mae mewn sefyllfa priodas anhapus, a mae'n cael ei weld gan penaina gan o'r cymdeithas ehangach i fod yn ddi-werth. Nawr mae Elcana yn trio cysuro ei wraig. A nod 5, mae'n sôn am fel, mae'r cyfeithiad fan hyn yn falle'n anodd i'w ddeall, o fel mae Elcana yn rhoi mwy o fwyd iddi hi, a beth mae'n rhoi i penaina. Yn y Saesneg, mae'n dweud double portion. So be mae'n trio dweud yw bod penaina yn cael un rhan, a mae'n rhannu hwnna rhwng hi a'r plant, lle mae Hannah yn cael un rhan just iddi hi ei hunan. Mae'n trio trin hi'n sbesial, mae'n trio codi ei chalon hi. Yn adnod 8, ni eto'n cael y syniad yma bod Elcana yn caru Hannah lot yn fwy na penaina. A gallu gwneud bych chi moyn am y ffordd mae'n trio dangos hyn, fi ddim yn credu bod yn tactful iawn, ond mae'n trio dangos, o, fi wir yn caru ti. Na yw hwn yn ddigon. Mae wir yn caru Hannah. A falle bod ni'n dweud, wel, chwarae teg i'r Elcana, mae'n trio i ora fe. Ond, digon posib bod hwn yn rhan o'r broblem. Fel ni'n sôn, dyw'r priodas ddim yn gweithio. Dychmygwch penaina, fi'n siŵr bod hi wedi bod yn ymwybodol o'r ffaith bod ei gŵr hi yn caru Hannah yn fwy na hi. Felly, fi'n siŵr o ran o'r rheswm pan bod penaina yn mynd ar ôl Hannah, dydd ar ôl dydd, yw'r ffaith bod hi'n gamfigainus o'r ffaith bod Elcana yn caru Hannah. Hynny, mae'r holl beth yn creu tensiynau. Mae'n creu cenfigen. Fi wedi trio dychmygu'r wythnos yma fel oedd y sefyllfa. Dychmygwch y bwrdd bwyd. Mae Elcana'n trio cadw'r ddwy'n hapus. Maen nhw'n rhoi dart eyes i'w gilydd. Maen nhw'n meddwl, wel, ti'n ffafrio hi, ti'n ffafrio'r plant yna. Mae'n sefyllfa afnadwy. A dyna oedd sefyllfa Hannah. Bod ei gŵr hi'n trio helpu, does dim help. Oedd cymdeithas yn trio dweud wrth menyw bod ei gwerthu yn cael plentyn. Oedd Elcana yn trio dangos i Hannah bod ei gwerthu yn y ffaith bod e'n ei charu hi. Ac eto, mae rhaid ni ddweud fel Cristnogion, wel, dyw hynny ddim yn wir. Falle bod e'n neis. Ond os yw gwerth Hannah yn y ffaith, wel, mae Elcana'n caru fi, felly popeth yn iawn, wedyn mae'n anghywir. Yr un peth gyda ni, os yw'n gwerth ni yn ein perthynas ni gyda gŵr neu graig, neu ein perthynas ni gyda be mae pobl yn gwaith yn meddwl amdano ni, wedyn mae'n eilyn, mae'n anghywir. Felly dyma o'i sefyllfa Hannah. Priodas anhapus, dim plant gyda hi, cael ei poenydio gyda penaina, a'r gymdeithas yn edrych arno hi yn gweld hi yn ddiwerth. Yn ail felly te, beth oedd ymateb Hannah i'r sefyllfa?
Wel, mae Hannah yn penderfynu wneud rhywbeth. Fi wrth y modd gyda adnod 9. Mae'n foment dramatig na we. Cododd Hannah. Mae gael petai yn dweud, reit, fi'n mynd i wneud rhywbeth. Fi'n mynd i fod yn radical. Fi ddim yn hapus gyda'r sefyllfa. Mae'n codi. A beth mae'n wneud? Fel ni'n sôn bore yma, rhywbeth mor syml, a mae'n mynd at orsedd gras. Mae'n mynd ac yn gweddio ar Dduw. Adnodau 10 ac 11. Roedd hi'n gythryblus ei hysbryd a gweddiodd ar yr arglwydd ac wylo'n hydl. Mae'n mynd at ei Duw hi. Nawr, mae'n bwysig nodi fan hyn. Nawr, beth mae hi'n dweud yn y weddi yma, falle bod ni'n cael ein temtio i feddwl, wel, nag yw Hannah yn bargeinio gyda Duw fan hyn. Nag yw'n bod yn gyfrwys ac yn dweud, o, reit, na i deal gyda ti fan hyn, Duw. Os ti'n dda i fi, byddai'n dda i ti. Ond fi ddim yn credu bod ni'n gallu dweud taw bargeinio beth mae Hannah yn neud fan hyn. Achos, petai hi'n bargeinio, dyma beth byddai'r narratif wedi bod. Gweddiodd Hannah, fe ddaeth hi'n feichiog, ac yna, roedd hi'n llawen. Chi'n gweld, fi'n siarad dweud, os oedd hi'n bargeinio, wedyn ar ôl cael beth oedd Duw wedi roi iddi, wedyn, roedd hi wedi bod yn llawen ei ysbryd. Ond dim dyna, beth sy'n digwydd? Mae'n gweddio ar Dduw, mae hi'n llawen, mae ddim yn drist mwyach, mae'n cael heddwch, ac yna, mae'n dod yn feichio. Chi'n gweld, petai chi'n mynd am swydd, fi'n gwybod mae rai pobl yn swydd wythnos yma, petai chi'n mynd am swydd, a chi'n dweud, Duw, os ni wedi rhoi y swydd i fi, wedyn na i weddio mawr bob dydd, chi'n siarad bargeinio gyda Duw, chi'n siarad rhoi deal gyda Duw. Ond dim dyna beth mae Hannah yn neud. Mae'n gweddio, mae'n cyflwyno ei deisyddiadau i Dduw, mae'n cael heddwch, mae ddim yn drist mwyach, ac yna mae Duw yn ateb y weddi. A beth mae Hannah'n dweud yw roddaf ef i'r arglwydd. Os mae'n cael plentyn, mae'n dweud roddaf ef i'r arglwydd am ei oes. A bydd y rai pobl yn dweud, wel, mae'n eitha hi'n anodd, achos mae hi'n cynnig aberth ei mab hi, Samuel. Dyw hi ddim yn aberthu dim byd fan hyn, mae hi fel petai, mae'n hawdd iddi hi. Ond eto fi'n credu bod hwn ddim yn adlewyrchiad teg o Hannah. Chi'n gweld, popeth mae'r gymdeithas yn dweud wrtho hi sy'n dda ynglyn â cael plant. Beth mae hi'n neud fan hyn yw, mae hi'n dweud, fi'n fod yn rhoi ei gyd lan gogoniant i'r enw di o Dduw. Oedd gyda hi cyfle nawr, petai'n cael plentyn, i ffito mewn am y tro cyntaf. I gallu mynd gyda'r gwragedd arall gyda'i plant nhw. Y ffaith bod gyda hi fwy o sefydlogrwydd yn ariannol. Y ffaith bod rhywun ar gael nawr i ofalu amdano hi. Oedd hi'n mynd i mwynhau beth oedd hi ddim wedi mwynhau ers ei hoesi o gallu gweld plentyn yn tyfu dydd ar ôl dydd. Ond nath Hannah fagu Samuel tan bod e'n mwy thebyg yn tua 2-3 mlwydd oed. Sy'n tua oedran Lydia nawr. A fi methu cweith dychmygu mynd â Lydia a roi rhywun arall dyna chi. Oedd e'n aberth enfawr ar ran Hannah. Dim jyst bod hi'n rhoi Samuel lan a'r colled personol hynny o ddim gallu gweld Samuel bob dydd. Ond fel o'n i'n sôn, popeth oedd y gymdeithas yn dweud wrthi oedd yn dda ynglyn â cael y plentyn, oedd hi'n rhoi hynna lan. Yr arian. Bod yn rhywun o fewn gymdeithas. Bydd y gymdeithas dal wedi barnu Hannah just cymaint ar ôl hyn. Os bydd nhw wedi dweud, wel, ti wedi cael yma, bod ti wedi rhoi e i ffwrdd. Beth ti'n neud? Ti'n ddiwerth. Ti ddim yn cynnig dim byd i ni. Ac felly mae gweddi Hannah fan hyn. O'r pwt bach ni'n clywed, yw dim fi moyn plentyn am resymau personol, mwyn bod fi'n gallu cael lan pynaina. Na, mae hi'n dweud fan hyn, mae'r switch yn ei chalon ni fan hyn yn dweud, fi moyn plentyn gogoniant i dy enw di. Mae'n dweud, falle am y tro cyntaf, wel, fi ddim yn mynd i gadael i pwer pynaina neu pwer gymdeithas effeithio fi. Na chwaith beth mae Elkanah meddwl amdano fi. Ond hydrach, mae'n ffeindio'i bodlonrwydd hi yn ei perthynas gyda'r arglwydd.
Ac felly mae hi yn nesau at Dduw. Mae'n dod gyda'r chalon onest yma, chalon agored yma, ac yn gofyn am blentyn eto, ond gyda golwg hollol wahanol. Nawr ydyn ni falle gallu cwmpo i'r trap o rhoi pŵer i bethau yn ein bywydau ni sydd ddim yn heiddi y pŵer. Ein swyddi ni, ein diddordebau ni, ein teulu ni, ein gŵr neu'n graig ni. Pethau da, pethau hyfryd, pethau sy'n gallu pwyntio ni at Dduw, sy'n gallu annog ni, ond ynddyn nhw eu hunan, os taw reina sy'n rhoi gwerth i'ch bywyd chi, os taw reina sy'n rhoi cyfeiriad i'ch bywyd chi, wel mae rhaid i ni cymryd step nôl a gweld, wel, na, dim dyna dyle arwain fy mywyd i. Ydyn ni'n rhoi mewn i beth mae'r cymdeithas yn dweithio ni sydd yn bwysig? Be mae cymdeithas yn dweithio ni dylai fod yn arwain ein bywyd ni? Neu ydyn ni'n dod at Dduw gyda'n gweddiau a gofyn am help i flaenoriaethu Dduw yn ein holl dyheuadau. A Dduw, yn ei rasau, yn ateb gweddi Hannah. Ond ei cofiodd yr arglwydd hi. A dim jyst cofio fel, fi'n cofio am Hannah. Na, mae'n cofio'r weddi. Mae'n dwy'n i gof y weddi a meddwl, na i fendithio Hannah. Na i ateb y weddi hynny. Wel, be ni'n gallu dysgu am weddi o'r hanes yma? Fel ni'n dweud bod ma'n edrych ar beth oedd i ddod at orsedd gras. Wel, be ni'n gallu dysgu o'r esiampl yma o Hannah yn dod at orsedd gras? Eto, yn debyg iawn i bore yma, fi'n mynd trwy'r pwynt yma eitha cyflym. Just cysuron a gwersi sydd gyda ni yn yr hanes yma. Cysur cyntaf yw bod Duw yn ateb y weddi. O, falle bych chi'n dadle, wel, nath ond pam bod e heb wneud blynyddoedd ynghynt. Ond mae Duw gyda'i amseru fe. A fi ddim yn trio chwarae lawr beth ath Hannah trwyddo. Ond fi'n credu bod fi'n gallu dweud yn eitha sicr bydde Hannah yn tysio i'r ffaith bod amseru Duw yn meddwl ei bod hi nawr ar y pwynt yma yn agosach at Dduw. Pa mor anodd oedd e, bod hi nawr yn agosach at Dduw, yn well yn ei ffydd hi nag oedd hi o'r blaen. Ac felly, dewch eich deisyfiadau ger bron Duw. Bod nhw'n fawr, bod nhw'n rhai bach, gorsedd, gras yw e. Mae wrth ei fodd yn darparu ar gyfer ei blant. Gwers arall, sy'n linked i'n cyntaf, byddwch yn ddibaid yn eich gweddiau chi. Falle bod rai chi, neu fi'n gwybod bod rai chi, ti bod yn gweddio am unigolion am ddegawdau. Am ddegawdau, chi bod yn gweddio am yr un person, neu'r un grŵp o bobl. Ac hyd yn hyn, chi ddim yn teimlo fel bod Duw wedi ateb y weddi. Parhawch i weddio. Parhewch i ddod o'r person yna at orsedd gras. Ni ddim yn gwybod beth yw amseru Duw. Mae'n anodd. Weithio ni'n teimlo, Dduw, please, ond parhewch i weddio. Fi'n cofio pryd bu farw Tyciam yn gi. Rwy'n yn dweud, byddwn ni'n colli ei gweddiau nhw. A fi'n deall y sentiment. Ond, mae ddim fel bethau pryd nath Tyciam yn gi marw, oedd Duw ddim yn dweud, reit, yn pob gweddi maen nhw wedi dweud yn y bin, off o fe. Na, mae'r gweddiau yna yn parhau hyd heddi. Gweddiau dros o ni fel teulu, bod nhw wedi gweddio, bod ni'n tyfu lan i garu'r arglwydd ac i tyfu ni'n ffydd ni. Mae'r gweddiau hynny yn parhau i fynd. Ac felly, parhewch i weddio. Falle wneud Duw ateb ar ôl i chi fynd i ogoniad. Ond mae Duw gyda'i amser efe. Parhewch i weddio. Parhewch i ddod ar anwyliad yma at orsedd gras. Fel wedys i bore yma. Mae'r ysbryd yn ein arwain ni i weddio, a ni'n gweld ni yn yr hanes hon. Mae hi yn gythryblus ei ysbryd, ac yna mae'n mynd i weddio. Nawr, i fi, beth yw hynny yw mae'r ysbryd sydd o fewn Hannah yn ei procio hi i droi at arglwydd. A fel wedys i bore yma, byddwch yn sensitif i ffaith bod yr ysbryd yn gallu eich procio chi i weddio. Nallai yn bersonol neu gyda rhywun arall. Os chi'n tymlo unrhyw gronyn o'r ysbryd arwain chi, fel wedys i bore yma, gweddiwch.
cysur arall, neu gwers arall. Oedd Duw yn gwrando ar Hannah fod ei lle hi o fewn y gymdeithas yn ddiddym. Mae hi yn neb, i fod yn onest, yn y gymdeithas yn y dyddiau hynny. Y neb yn poeni dim amdani. Ond eto gyd, mae Duw yn gwrando arni. A ni'n gweld hyn ar draws y Beibl. Duw yn dyrchafu pobl digon ddiddym, pobl digon tlawd, pobl ddim yn fawr yn y gymdeithas, pobl sy'n cael ei gorthrymu. Ond yr un modd, Duw yn gwrando ac yn dyrchafu y pobl hynny. Yn rhannol, yn linked i hwnna wedyn cysur arall, fel mae gweddi Hannah yn dod yn rhan allweddol o gynlluniau mawr Duw. A fel wedi ar ddechrau'r pregeth, Samuel yw'r plentyn. Samuel sy'n galw Dafydd, ac o linach Dafydd, mae Iesu Grist yn cael ei eni. Ond ni'n gallu mynd nôl ar stori o Iesu Grist ar y groes. Ni'n gallu mynd nôl i gweddi Hannah fan hyn yn llythyr cyntaf Samuel. Duw yn penderfynu defnyddio gweddi Hannah fel rhan o'i gynlluniau mawr ei. A ni ddim yn deall yn llwyr, ond mae Duw yn medru gwneud yr un peth gyda ni heddi. Mae Duw yn medru defnyddio eich gweddiau chi i fod yn rhan o'i gynllun mawr ef. Nawr, falle bod e'n dod yn rhywun i nabod e. Falle bod chi'n gweddio am adeilad, am y Duw yn darparu adeilad. Falle bod e'n sefyllfa teuluol, a mae Duw yn darparu. Mae'n gweddiau ni yn gallu bod yn rhan o gynllun mawr Duw. A ni'n gweld arwydd hyn yn y ffaith fel mae Mair ei hunan, pryd mae hi yn canu mawl i Dduw ar ôl ymweld gyda Elizabeth. Mae hi'n adleisio lot o gan mawl Hannah. Eto, gweddi bach yma gyda Hannah yn rhan o'r gynlluniau mawr Duw. A ni hefyd yn gallu bod yn rhan o'r cynlluniau hynny. Ni hefyd gallu dysgu wrth Hannah fel mae hi yn gweddio o'r galon. Mae hi yn wylo yn hidl, mae'r gair yn dweud. Mae hi'n gweddio o'r galon. Mae gwfystau hi'n symud, ond does dim geiriau yn dod mas. A mae'r cwbl o bethau ymarferol ni'n gallu dysgu o Hannah fan hyn fi'n credu. Gyntaf i gyd, does dim rhaid siarad eich gweddiau chi. Nawr i rai pobl, yn enwedig falle os chi'n gweddio yn hwyr yn y nos, mae siarad yn helpu chi gadw'n effro. Ond fel ni'n dweud bore, os chi'n blant yn cerdded o wers i wers, fi ddim yn disgwyl i chi weddio allan yn swnllyd ar y coridor, o Dduw helpa fi nawr. Mae hawl gen i weddio yn dawel bach. O Dduw helpa fi wrth mynd i wers yma. Pryd chi'n ffynnu rhywbeth yn anodd, o Dduw helpa fi. Jyst meddyliwch y weddi, mae'n hollol ffain. Ond fi hefyd yn credu bod yn anodd cyrraedd y pwynt yma o wylo'n hydl a agor calon chi go iawn i Dduw mewn gweddiau byr snapu. Ta pwt bach o weddi Hannah ni clywed am fan hyn, ni'n cael yr argraff fel bod Hannah wedi bod yna ers amser hir. Mae hi wir yn ymroi i weddi. Mae'n gweddio am amser hir. Mae'n tywallt ei holl chalon hi at Dduw. Mae hi'n brwydro gyda Dduw mewn gweddi. Os unrhyw moment fel yna ni'n bod yn ni. Un peth mae gen i bach o cywilydd i ddweud. Ers cael plant, fi'n wirioneddol weithiau wedi gweddio yn ymbil ar Dduw am 3 gloch y bore. O Dduw, please help yn ei gysgu. Please, please. Mi'n bod lan ys amser hyd, please o Dduw, helpa Lids neu Annie i fynd i gysgu. Nawr, does dim un yn bod gyda weddi hynny. Ond, bydd fi wrth y modd petai fi'n gweddio fel yna am rai o'n ffrindiau, neu rai aelodau'n teulu, neu am heddwch mewn rai rannu'r byd, neu am frodyr a chwiorydd sy'n cael ei erlyd. O'na fyddwn ni yn ymbil ar Dduw, yn wylo wrth ddod y pobl
o flaen gorsedd gras. Gwers arall holl bwysig. Oedd y newid o'n i'n sôn am yng nghalon Hannah ar y pwynt yma. Bod hi'n gweddio, gyda'i deisyfiadau hi, ond fod gogoniant Duw yn hollol ganolog i'w gweddi hi. Felly, os yw ni'n cael rhyw swydd, wedyn wrth gwrs gweddiwch amdano fe. Ond ewch yn siŵr bod chi'n gweddio fe gyda gogoniant Duw yn ganolog i'r weddi yna. Dim jyst gweddio gael swydd achos fi moyn mwy arian. Wel, fi'n gweddio gael swydd fel bod fi'n gallu arwain y tîm yma a wir dangos cariad Duw yn y ffordd fi'n arwain. Neu, o Dduw, please helpa fi yn yr exams yma achos fi moyn mynd i'r prifysgol yma achos fi'n gwybod yma undeb Cresnogol da yna, fi moyn gallu bod yn rhan o'r undeb Cresnogol yna, fi moyn rannu'r efengil trwy'r undeb Cresnogol, ac felly o Dduw, please helpa fi. Os i'n neud gyda'r calon gywir yna, o'r ffaith, bod ni'n dod â pob deisyfiad sy'n hollol iawn, ond bod ni'n gweld y ffaith bod gogoniant Duw yn ganolog i'ch gweddi chi, wedyn mae'n newid y ffordd ni'n gweddio. Gwers arall oedd Hannah. Ni ddim yn sôn, na i ddim darllen heno, newch efallai yn amser eich hunan, yw bod Hannah yn mol i Duw ar ôl i Dduw ateb y weddi. Y penod 2 yn sôn am y weddi yma. Faint o weithiau ydyn ni wedi bod yn gweddio am rhywbeth am amser hir. A mae Duw yn ateb a ni'n dweud, diolch Dduw, a na ni. Weithiau, os i'n rhoi rhywbeth i Lydia, a fi heb clywed i'n dweud diolch, dweud, Lyd, yn dweud, fi wedi dweud diolch. Hynny yw, digon teg, os mae wedi dweud diolch unwaith, mae wedi dweud diolch. Ond gyda Duw, os mae Duw wedi ateb gweddi, gadewch i ni fod yn bobl diolchgar. Ddim yn dweud, diolch Dduw. O na, bod ni'n, Dduw, diolch yn fawr iawn. Bod ni'n dod nôl dro ar ôl tro. Dduw, fi yn diolch i ti eto am ateb y weddi hynny. Mae'n hanes hyfryd. Ar ddechrau cyfnod newydd yr Iddewon, ni'n cael pwt mewn i hanes teuluo. Just drama bach teulu. A hanes menyw yn dod at orsedd gras. Oedd ei sefyllfa hi yn anodd. Oedd cymdeithas yn ei erbyn hi, oedd Penainan yn ei erbyn hi, oedd hi'n drist, oedd hi'n gofidio. Ond mae'n dod yn waglaw at Dduw. Mae'n dod yn waglaw at orsedd gras. Dim fel bod hi'n cael y buddion personol, ond fel bod hi yn cael bod yn rhan o ogoniant Duw yn cael ei amlhau. A mae Duw yn ei rasau yn ateb. Y gweddi yw y byddwn ni gallu tystio i'r ffaith bod ni yn agosau at orsedd gras. Dim just weithiau. Ond yn ddyddio bod ni'n gallu dweud, fi'n dod at orsedd gras, fi'n wrth y modd yn trwy'r amser gyda Duw. A fod Duw yn ei rasau yn rhoi grasysau ar ôl grasysau i ni. A bod hynny yn dwy bendith i ni, ond trwy hynny, bod gogoniant Duw ei hun yn dod yn fwy real i ni ac i pobl sydd o'n amgylch ni. Nawn ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw yn tad, diolch i ti am yr hanes yma, diolch i ti am glywed am fel mae Hannah yn ei sefyllfa yn troi ato ti. Diolch i ti bod ti'n ateb ei gweddi hi. A gweld fel mae'r ateb yn ni yn effeithio hanes y Beibl, hanes dy stori di. O Dduw, helpa ni unwaith eto i weld ein braint ni. Helpa ni i weld bod dim byd gwell gyda ni wneud na troi ato ti, o dod ato orsedd ti, fel Duw sy'n medru ateb ein holl gweddiau. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu 2 emyn i orffen. Na i gyflwyno'r ail emyn ar ôl ni ganu cynta, fel bod ni'n cael cyfle i ffeindio yr ail ddarn. Ni'n mynd i ddechrau gyda rhif 106 o'r llyfr yma. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd yn ef,
ac mewn cyfyngder fe wnaed rhyd yn union ato ef. Ac nid oes cyfaill mewn un man gyffelu bydd o'n bod, pe bai mewn chwilio'r ddeiarfaeth a holl derfynau rhod. Ym mhob rywddoniau mae e'n fawr, a'n feidrol yw ei rym, ac nid oes pwysau ar ei ras neu heiddiant dwyfol ddim. Mae ei ffyddlondeb fel y môr, heb fesur a heb draen, a'i drigareddau hyfryd sy'n drogywydd yn parhau. Ni gan i 106, wedyn na i gyflwyno'r yr ail emyn, a ni'n ganu eto wedyn. Felly, wedyn, 102, mae'r orsedd fawr yn awr yn rhydd gwrandewyr llais y gwan, fel cyfod bellach fe wnaed pridd anadla tua'r lan. Wel anfon eichion amal rif i mewn i byrth y nef. Hyfryd na fe. Wel anfon eichion amal rif i mewn i byrth y nef, gwrandewyr pob am ddifad gri, yn union ganddo ef. Mae fi yn tyddian awr ymlaen, heb alwad is y ne, ond bod perffeithrwydd mawr o groes yn ateb yn fy lle. Ni'n sôn bore yma ni, yr unig hawl sydd yn ei ddod mewn gweddi yw trwy hawl yr arglwydd Iesu Grist. Ola'n dweud, calfaria fryn yw'r unig sail, a deilaf arno mwy, a gwraidd fy nghysur fyth gaeth fod mewn dwyfol farwol lwy. Diolch Lenny. Orsedd fawr yn awr yn rhydd, gwrandewyr llais y gwan, wel cyfod bellach.
O Dduw yn tad, diolch i ti am dy fod ti'n dduw da. Dy fod ti'n dduw sydd yn ein caru ni, dy fod ti'n dduw sydd moyn bod mewn perthynas gyda ni. O Dduw, helpa ni i glosio ato ti, helpa ni droi ato ti. O Dduw, diolch i ti dy fod ti'n yn addo bod gyda ni beth bynnag yw'n wythnos ni wythnos hon. Ac o Dduw, ni yn gwyddio fel cynulleidfa, byddwn ni yn ymwybodol iawn o'r ffaith dy fod ti'n mynd o'n blaen ni. Beth bynnag sydd o'n blaen ni, o Dduw, ti yna gyda ni. O Dduw, llwydda dy waith ni'n gwyddio yn yr eglwys hon, ni'n gwyddio bydd ti'n yn bendithio y cynulleidfa, bydd nhw yn tyfu mewn gras, tyfu mewn cariad ato ti o dydd ar ôl dydd, ac o Dduw, bydd ti'n dwy'n eraill i ffydd yno ti. A'r clod am awr i denw di yn unig. Amen.